cabina de Everardo Díaz. Tambores, Sonido kinboys. Desde Chicago. La kinboys familia. ¿Cómo dices? ¿Cómo dice? Con el sonido kinboys. Colonia de Canelo, ya presente. Sonido kinboys. En cabina de Everardo Díaz. Y desde la ciudad de los vientos. La kinboys familia. ¿Cómo dice que dice? Muy para mi carnalito, ese Gustavo, Lozada Díaz, sonido kinboys, en la Unión Americana, el patrón. Me gusta Lozada. Sonido kinboys.